Balaban pandalar ayuvlar soyuna ait. Olar tap 2 million yıl evel peyda olğanlar. Çindeki İnd qamışı ormanlarında yaşaylar. Tabiatta tek 2000 panda qaldı. Ayvançıqlar yoq olmaq havfı altındalar. Pandalar yünsüz, pempe ve kör doğalar. Er keske belli olğan qara-beyazlı yünü qararnen 3 aftadan soñra peyda ola. Pandanıñ qara yünü tübünde teni qara, beyaz yünü tübünde ise pempedir. Bu oşlu ayvançıqlar 14 saat aşap oturalar, qalğan vaqıt ise yuqlaylar. Panda er şeyni aşay: sebze, quş yımırtaları, ufaq ayvançıqlar. Amma taze ind qamışı fidanları eñ sevgen yemegidir. Büyügen pandanıñ ağırlığı 150 kilogramm, uzunlığı ise 1,5 metrge yete bile. Ayvanlar terekler üstünde ustalıqnen sekireler ve yahşı yaldaylar. Başqa ayuvlar kibi qışta yuqlamazlar. Pandalar qorantada degil, öz başına yaşamağa seveler. Kiyik tabiatta panda 20 yılğa yaqın yaşay.